Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semuanya. Ini saya mau menunjukkan posisi untuk panel membuka kap mesin Honda CR-V tahun 2011. Sekilas memang tidak terlihat karena yang di depan adalah panel daripada buka bensin. Nah, untuk yang kap mesin posisinya berada di sebelah sini. Nah, nggak kelihatan memang, tapi ini ditarik. Nah, ini nggak kelihatan. Oke, sekian teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.